Tafsut n Imaziɣen d asebter n umezruy anesbaɣur. Deg-s uzzlent tregwa, xas akken tagnawt teqqur. Seg-sent tamaziɣt teswa, s Ṛebbi ar d ad timɣur. Tafsut n Imaziɣen tella-d deg wass. 20 deg Frir, yal ara d-yezzi, tafsut umaziɣ ula d-yemmekti. Acku deg wass-nni. Terḍeq ddam lbumba, kkrent tmesbaniyin, neggurreɛ-d dayen neɛya. Deg ubrid ar tlelli, ṣṣut n Leqbayel yeddukel, nnan-d. Ass-a leḥqara, tmurt n Leqbayel, jemɛet iqeccawen-nwen, muɛlet-asen snasel. Maca di tmesbaniyin-agi, ffɣent tirga mxalfa, imi. Gɛneɣ tseddawiyin, Wat Ɛisi d Ḥesnawa, acḥal d ilemẓi yewwin, ar Lumbaz d Berwagiya. Deffir tedyant-agi, inelmaden n tmurt n Leqbayel nnan-d ulac aɣerbaz ma ulac tutlayt n tyemmat. Ladɣa imi s-ugin i Dda Lmulud n At Mɛemmer ad ixdem tamsirt-is ɣef tmedyazt tamaziɣt. Bɣiɣ ad si 62 ɣer da. Ɛerḍeɣ ɣer igad yellan ass-nni, tkellfen f annect-agi, f leqraya. Ur asen-isaɛed ara lḥal. Nnan-ak ur ttmekkin ara, nelha-d d wayen nniḍen, tamurt-nneɣ armi d ass-a i tebda, tura tamaziɣt-agi tusemma, mačči d ayen d-iḥerṣen, ur terra ara tmara ɣer-s. Syin d iseggasen n umennuɣ ɣef tedmi, almi d aseggas n 2001, anda tuɣal tefsut n Imaziɣen d tafsut taberkant. Amek ala, u deg-s i yeɣli Massinissa Guermah. Hôpital de Tizi Ouzou. Un jeune d'un petit village arrive dans un état désespéré. Ṣellaḥ n At Dwala, ḥerset tarwiḥt n Mumuḥ, fell-as i tekker lgirra, i yeɣlin acḥal d ṛṛuḥ. Massinissa d yiwen n ilemẓi anelmad yettawin tamaziɣt deg wul-is, di leɛmer-is. 19 n sna deg wallis, ceɛlent amzun d tiftilin. Xas akken tafezzart nxelleṣ-itt ɣlayet, imi ɣlin 128 deg wannar, gar luluf nniḍen i yettwajerḥen, meɛna ar ass-a Leqbayel ur ttun ara, imi yal mi ara d-yezzi. 20 deg Frir n 80. Neɣ amulli n tefsut n Imaziɣen, tettili-d deg-s tikli anda. Deg yiḍ wa d iqqar i wa, f 9 ad nemlil f imi n Ḥesnawa. Mi d-myagaren, i merra refden. Les drapeaux iwraɣen ulin di lehwa, zad Imaziɣen fell-aɣ d talaba. Leḥḥun deg ubrid ttsuɣun. Tilelli, ulac, ulac, ulac ssmaḥ, ulac, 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 ulac ssmaḥ, ulac. Ass-nni d tajmilt i 128 i yeɣlin deg wannar, d tajmilt i Lmulud n At Mɛemmer, d tajmilt. Meɛtub a mmi-s n tasedda, ay d-nniɣ fell-ak drus. Bla ma nettu. Marguerite, Marguerite, Marguerite Ṭawes Ɛemruc. Tajmilt i kra n win ixedmen i tmaziɣt, mmelt-aɣ amek ara ten-nettu. Ugmeɣ-d asefru seg Iɣil Ɛli, ma d iẓri-w yettru, yugi ad yeswawi, amek ara nettu izmawen n tlelli. Si tama-s, tarbaɛt n yilemẓiyen n Leqbayel, ula d nettat tella-d i lmendad n temsalt n tmaziɣt. Imi d-kecmen les Canaries, widak i ɣ-ttdukkulen, ad ttsuɣu anwa wigi d Imaziɣen. Arraw n tlelli, a wid ɣ-ikerhen, mazal ad nili 10.